amiconi, militanti culturali senza alcuna pretensioni. Ma d'istintu naturali, noi seguitamu coni di u teatru nustrali. È emu u piacè stasera di tuccà pà voi u nostru Rimusciu in Borgu. Forse avareti passatu una bella stonda. S'è Margarita si scusa, ma hè cuddata in paese, hè stanca. Da mè o Vemur stasera. È vi ringraziemu perchè seti statu un publicu maravigliosu. Ringraziavvi assai d'esse venuti cusì numerosi, à sustene tuttu ognunu cù noi, chì, bè, a lingua corsa hè viva, è ci tocca à parlà. Ringraziemu à tutti dinò torna di a vostra prisenza. Anu vulsutu cuntà una storia incù risate è flacchini, fendu cusì trasaltà a memoria di sti caruti aiaccini è soprattuttu fendu trasaltà una cuscenza di parlà ancu di più a nostra lingua, perchè avemu una lingua viva, è senza avè parlatu sta lingua, u populu ùn ci saria micca, seti quì voi tutti a prova chì a nostra lingua hè viva è chì ci tocca à parlalla, è soprattuttu à i giovani, di micca avè sta vergogna di sbagliassi, perchè hè sbagliendusi ch'ellu s'impara. Evviva a nostra lingua, evviva voi tutti! Ringraziemu d'esse sempre à fiancu à noi, sempre in lingua nustrali, hè sempre una stonda d'emuzione quandu no vi videmu sempre à fiancu à noi. Pruvemu, pruvemu di fà di a nostra Corsica dumani un avvene di pace è di fratidanza. Mittimuci tutti inseme à suminà una stonda cum'è l'emu fattu stasera in lingua corsa, ma incù stu stintu dinanzu di spartera è di fratidanza. Felice Natale à voi tutti! È vi ringraziemu di core! À ringraziavvi di core pà un'altra volta d'esse cusì numerosi à sustene è s'affiancà à i Taruconi di u Teatru. Mesdames, Messieurs, une ovation pour David Joppert et Petru Squarcini. La compagnie du Teatru Nustrale, j'ai adoré, merci, merci. À ringraziavvi d'esse ghjunti quantunque numerosi, malgratu u tempu. À ringraziavvi, à ringraziavvi di core assai. Massimu, massimu ringraziamentu à i Cardinchi, Bastiacci, pà sta stonda chì n'emu passatu incù voi. Ringraziavvi, à ringraziavvi torna, cum'è annu, d'esse venuti cusì numerosi, di seguità ciò chì ci tocca assai è di vede sempre i nostri paisani, soprattuttu quandu sò in u me paese, in Cutuli, sempre arradicati è fidi à a so lingua, à a so lingua. Venir, je vous demande de les applaudir bien fort, s'il vous plaît. Merci beaucoup. Ringraziavvi assai. Pace, fraternità è assai allegria trà i vostri cari. È bon Natale à tutti! Semu una lingua, una cultura è un populu. È questa mantene. Cuntentissimu stasera di compie a nostra stagione à teatru. Vi ringraziemu è site statu un publicu maravigliosu. À un antru annu. Bonasera à voi. Allez, bonasera à tutti. Allez, bonasera. Bonasera, allez, canteti quì canzoni corse, viva a nostra lingua, allez! Vi ringraziu pà a prima volta d'esse cuddatu Pà noi hè statu un incantu di tramandà a nostra lingua, a nostra cultura, è ch'ella campa sempre in sti paesi, in sti circondi di a nostra cultura. Ringrazià vi torna, è hè statu un piacè di dà un aiutu ghjustu appuntu à a ghjesgia di San Benedettu pà sta sera. Allora, bona sera à tutti, hè statu un piacè di sparta una piccula stonda in lingua nustrale incù voi, è ora tenimu forte ch'ella campa a tradizione, è a vostra lingua, a nostra lingua à tutti. Bonasera. Grazie à a municipalità d'Alata, cù core è abbracciu fraternu.